төлүңернин амыдыралын жаяап берген энерелдиги иелер силерге үнү орар маат сес табарыштыр. Ал бодуңарга катыкшылды, ажы төлүңерге аз кежикти. Ал ораныңарга кежик жолду күзейирдирмен. Чырык жернин чаяакчылары бүтүн телегейнин кережен жонунун ыдыктык байырлалы маат сес табарыштыр. Бүгү бодунда ынакшыл сиңген, ынакшыл чаяаттынган күндүлүк энелер, абалар, кадыннар, тумаларга бүгүле экини сагыс эткинин ханызынан күзеп үйрөйүп турмун. Байырлалыңар биле. Абай, сени сактап этим. Өппей ырыңдың алып кер. Жөргөктерим чадын безин утпаан меге. Жөптүк сөзүң уттундурбас. Абай, бүгү делегейнин хережен жолунун байырлалы биле март сес биле. Эркин күндүлүк энелер, каш араш табабыздын кадыннары, абаларыбыз, тумаларыбыз, упаларыбыз. Силер бүгүдени сеткилдин ханызынан частын башкы байырлалы марттын сезип бүгү делегейнин кережен жолунун күнүле бизи байырып жетирби шаан бүгүдө кечүүгүлө экини күзеп каңдер биши катышылдык болуруңарны өрүшкү маңнайлык болгаш каш араш табабыздын чечектери ышкаш өңкү жараш болуруңарны күзедим. Абайымның өпейері амыр кыштың ыры болған. Жетинчик беш басып чоран кежес, четче ышкаш оңмас болсын эргинин. Жастың башка айы марттың сезінің күнінде күстер алаш бөліп, изи хабылық техаштарының жүрейінден, төвінден, тыва қатын қыстарға изик байыры жетіп тұрбыз. Март сес біле!